Polisi mapakéling majeng krama sané jagi ngambil jinah ring ATM, pamekas ATM sané sepi, mangda waspada majeng kejahatan skimming. Nasabah mangda mastikayang yéning ATM madué petugas keamanan, saha ring ATM nénten wénten piranti perekam. Sasampuné wénten limang diri duratmaka sané kaejug malantaran antuk nglaksanayang skimming transnasional saking Bulgaria, Direktur Reskrimum Polda Bali, Kombes Pol Andi Pairan, ngélingang krama mangda setata waspada rikalané ngambil jinah ring ATM. Tapi malih i duratmaka sané mikamkam pangupaya skimming puniki durung sida kaejug saha kantun karuruh antuk polisi. Ipun i duratmaka makarya jaringan saha ngangken dados wisatawan. Sané ketah karuruh wantah wisatawan sané sedek masesanjan ring Bali. Antuk masang piranti perekam data ring mesin ATM, ngawinang i duratmaka dangan ngopi data ATM ipun. Krama sané jagi ngambil jinah ATM pamekas ATM sané wénten ring pedésanan, wiadin sepi, mangda kapastikayang wénten petugas keamanan. Jadi tipsnya untuk masyarakat juga terhindar dari korban skimming. Yang pertama, apabila mau ambil uang di ATM, upayakan mengambil ATM yang ada security-nya. Jangan ATM yang berada yang jauh dari pengawasan pemukiman masyarakat jauh. Itu paling gampang dipasangi alat skimming. Kemudian yang kedua, pada saat memencet PIN-nya, itu betul-betul yakinkan bahwa nomor PIN-nya itu tidak terekam. Mungkin saja dia menggunakan pengaman PIN itu, jadi betul-betul ditutup lagi dengan tangan, sebab walaupun datanya sudah dicuri, tapi nomor PIN-nya tidak diketahui juga tidak bisa dicuri. Gitu. Rauh mangkin polisi kantun maprakanti sareng angga imigrasi sajeroning ngruruh i duratmaka sané kantun wénten sané durung kaejug.